Selamat pagi Dari. Pagi ini Koko dedeknya lagi pada batuk, jadi mami kasih obat batuk ibu dan anak. Terima kasih obat batuk ibu dan anak yang senantiasa mami berikan untuk anak-anak semasa batuk. Pada senang makan obat batuk ibu dan anak. Enak. Manis. Thank you mami, thank you dede, thank you Koko. Cepat sembuh ya. Cepat sembuh ya. Ini udah persiapan mau berangkat ke sekolah minggu. Sebelumnya mami kasih dulu obat batuk supaya tetap cepat sembuh dari batuk. Dadah dede, dadah Koko, sampai jumpa teman-teman. Dadah.